Muchachos y muchachas, bienvenidos nuevamente y bienvenidas al canal del Pani 91. Miren, en esta ocasión tengo una 2001 Chevrolet Silverado. Ok, esta la trajeron que porque sienten que falla, que como que no tiene fuerza, y porque se prendió la luz del check engine, esa, y aparte dice que está blinqueando, ok, que parpadea. Esa de ahí se agarra. Entonces ya le puse el escáner y sí, aquí tengo estos códigos. Como pueden ver, tiene el 300, PO300, P0300. Nomás dice Engine Misfire Detected, o sea, nomás detecta que está fallando, pero no me dice cuál cilindro, no especifica. Ok, entonces ya le voy a hacer el reporte, que se quede todo grabado. Ok, se graba. Vamos a ver qué nos encontramos, muchachos. Aquí vámonos al motor, Data Stream, Engine Data, Display. Queremos Misfire y queremos checar el current ahorita, qué es lo que está pasando ahorita, y de una vez vamos a checar el history, qué pasó. Ay, espérate, todavía no, espérate, le piqué algo que no es. Estate. Ok, ahora sí. Ahí está. Ok. Uy, ya me marcó. Ah, es que tenía un código o algo así también, de lo del gas. Ok, miren nomás. Ok, en el history tengo que me ha fallado el 1, el 2, el 3 un poco, el 4, el 5 sí está bastante la falla, y el 6. Ok, ok. Ahora, ¿qué pasa actualmente? ¿Qué está pasando? Está fallando, espérate, está fallando el 5. Ok, vamos a darle gas. Corriendo. A ver si bajo aceleración fallan más. O nada más ese. Cuando veo algo así, por el hecho de que veo las tapas, varios fallando, tengo la sospecha de que, no sé, puede ser la tapa de distribución, la tapa de donde van los cables de las bujías. Uy. Bueno, déjenme checar y ahorita les aviso. Al menos ya vieron que el 5 es el que está fallando. Nomás me dice random. ¿Por qué? Porque pues miren todo de repente cómo fallan. Pero ese en especial, algo está mal ahí. Así que vamos a ver qué sucede. Yo les aviso. Ok, muchachos, ya estoy en el taller. Como saben, una falla de motor en un cilindro puede ser varias cosas. Puede ser desde la bujía, el cable, el inyector, falta de compresión, falta de pulso al inyector. Son las variables, así que o igual otras cosas, problemas con válvulas en la cabeza. Pero lo que voy a empezar sería quitar la bujía del número 5 y ver qué está pasando. Pero antes de eso me acordé que también dicen que para prender se batalla para prender. Sí es cierto, o sea, como que estaría bastantito y luego ya prende. Y tal vez por eso ahí marca el random misfire, cuando ahí falla al tiempo de que la estás prendiendo. Así que ahorita lo que hice, miren, estoy conectado ahí con el gas, el gauge de gasolina. Le voy a dar marcha, lo voy a prender y vamos a ver que si luego levanta la presión ahí. Ahí va.
Ahí está ya. Ok. Ahí prendió. Pero sí, muy rápidamente hubo presión de gas. Ok, entonces voy como les digo, voy a checar esa bujía y después voy a ver qué está pasando. Ya sea con otra posibilidad puede ser la araña esa, el intake, debajo del intake están los inyectores. Y ese tipo de inyectores en un lado tienen el regulador de gasolina, muchas veces se quedan tirando gas y por eso tardan en prender, porque pues básicamente la presión que debería haber se tira y por eso también ocasiona la falla. Y específicamente en ese cilindro, en el 5, el gas cae y se va directamente al 5 y la bujía se echa a perder. Vamos a ver qué nos encontramos. Miren lo que les comenté. Le acabo de apagar la troca y la presión estaba en 60 y se va cayendo. Va bajando. Eso quiere decir que el gas está regresando o se está tirando. Ahí en el regulador está tirando la gasolina. Eso no es normal. Ahí se debería de quedar la presión por un rato. Y se está yendo la aguja. Entonces eso ya no pinta bien. Por eso tarda en prender. De aquí a que otra vez recupera presión de gasolina. Como les digo, puede ser el regulador de gas o puede ser en la misma bomba de gasolina. Allá llevan una válvula, la check valve, que es la que se supone que cuando avienta gas, esa valvulita ya no permite que se regrese la gasolina para atrás. Y si ya no sirve en la misma bomba de gasolina, se está regresando todo el gas que aventó, todo en las líneas, otra vez se regresa para atrás. Ahí la voy a prender, ahí va. Ahí está la tembladera. ¿Por qué? Porque no tenía suficiente gas. Ok, lo voy a mover. Ya le quité la bujía, muchachos. No está como yo me la imaginaba, toda negra de aquí, que ya no estuviera trabajando. De hecho, con carbón ahí. Así me la imaginaba. Lo que se me olvidó, y como le digo, en veces ando hasta en la carrera tan rápido que se me pasó a checar que le llegue chispa. Pero una cosa que sí noté en cuanto quité la bujía esta, me llegó un olor a gas tremendo, o sea, bastante aroma a gasolina. Y ya la acabo de apagar y ya básicamente ya no tengo presión de gas ahí. Entonces ahora ya mi sospecha se va al regulador ese que esté tirando el gas, y por eso no alcance a quemar aquí lo suficiente y le está la falladera ahí porque es mucho gas. Pero bueno, déjenme ver qué más encuentro. Muchachos, como les he dicho, estas cosas pasan, miren. Ahora, ¿cuál está fallando? El 1. Ya no me está fallando el 5. Porque la bujía del 5 la mandé para el 1. Y obviamente la del 1 la mandé para el 5. Y ahora la falla la tengo ahí. Entonces, aunque la bujía se veía más o menos bien, no se veía toda negra, toda así que no hiciera chispa, como quiera no sirve. Y ya me ha pasado con otras ocasiones. Hay bujías que se ven casi nuevas y tú dices, no, pues esta no se le ve nada. Pues sí, pero no sirve. Pero aún así todavía tengo el problema de que por qué tarda tanto en prender. Ahora ya puedo pensar también que entonces mi regulador tal vez no sea el problema. Ya no me voy a enfocar tanto en el regulador de presión, que es más, déjame te enseño dónde está, porque nomás te estoy hablando y diciendo y no te estoy mostrando nada de la troca. Ok, aquí el número 1 es del lado del chofer, y luego sigue el 3, ese de ahí, y el 5, el de allá al final. Ese de allá el de allá atrás. Este es el 5. Cambié aquella bujía con el 1, este de aquí. Los inyectores van ahí adentro. Ok. Son unos inyectores que parecen una araña. Y allá adentro llevan ese regulador. Oiga, de hecho ahí se ve la troca fallando. Ok. Entonces acuérdate, de aquí tienes el 1, el 3 y el 5. De aquel lado tienes el 2
el 4 y el 6. Déjame, me voy a meter mejor porque aquí creo que hay mucho ruido. Ok, entonces creo que voy a solucionar un problema. Obviamente al cambiar esa bujía ya va a estar más parejita la troca, pero me queda el otro y por eso tal vez es el random misfire. Ok, que pues se agarra toda temblorosa cuando está prendiendo, no me le agarra una tembladera y luego ya se empareja. Por eso me imagino que tiene todas esas fallas. Así que muchachos, esto es lo que les puedo recomendar. Cuando esto que vieron aquí, pues lo pueden hacer ustedes cuando tengan una situación así. Muchas veces, pues nos toca hacer eso si no tenemos otro equipo. Si tuviéramos osciloscopios que hacen toda esa chamba de que miden y, ay, mira, es que la bujía y el cable secundario y primario y no sé qué. Pero pues no nos queda otra más que cambiar partes por lo pronto y a llegar al problema, como en esta situación. Ok, entonces voy a checar qué puedo hacer para lo otro que les digo, que tarda en prender y la presión de gas se cae. Entonces si no pinta para que no sea el regulador, entonces lo más probable el problema está en la bomba. Y aparte, ¿sabes qué? Pues como quiera ni sirve, hombre, mira. O sea, está marcando el código de que tiene problemas del sensor, del flotador. Entonces, lo más seguro esa bomba va para abajo y hay que cambiarla. Así que ahí creo que se solucionaría el problema ese. Pero como quiera vamos a asegurarnos, no vamos a nomás solamente creer y ya. Ok, nos vamos a asegurar. Yo trato lo más que puedo acercarme al diagnóstico, así de decirle, mira, esto es el problema, como aquí. Y si no, pues les digo al cliente, ¿sabes qué? Existe esta posibilidad de que sí y de que no. No sé si aquí la vaya a parar, muchachos. Si es así, pues ahí después les digo, yo mañana no vengo a trabajar, así que no sé si le van a seguir con esta troca checando lo demás o me la van a guardar para después que yo venga. Pero sea cual sea la situación, si subo el video, esto es lo que me importaba que vieran, al menos una solución de las que traía. Quería que vieran cómo fue que se cambió. Ahora si me voy para atrás y empiezo a seleccionar la history, la historia, me va a estar cambiando en el 1, va a estar incrementándose, va a estar subiendo. Quiero que vean eso ya nada más para pararle al video. Si es que aún sigues hasta aquí. Como te digo, estoy tratando de mostrarte un poco de lo que yo sé. Si te sirve, pues qué bueno, que algo ahí que te sirva Fíjate aquí donde estamos ahorita. 4441. Va a estar fallando, va a cambiar ese número. Ya cuando llegue allá arriba al tope, aquí va a cambiar. Se va a agregar esos misfires de arriba, se van a agregar, ahí está. ¿Te fijas? Ahí cambió, ya subió ese. Por eso es que el otro estaba exagerado, este de aquí. Es porque pues imagínate, está fallando y llega un punto en que se siguen aquí acumulando. Ya subió otra vez, mira. ¿Te ves? ¿Por qué? Porque allá está el otro. Tiki, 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 tiki. Bueno, no sé qué vaya a pasar con este video, si lo voy a subir o no lo voy a subir, si lo subí. Si te sirvió, me le dejas por favor un like. Y un comentario a ver si te pasó algo parecido. Bueno, bye. Ok, siempre no me fui, sigo aquí de necio, necio. No, es que mira, me encontré esta bujía que tenía ahí en la caja de herramientas, está muy parecida a la que le está fallando. Entonces le voy a poner esta bujía y voy a ver qué hace. Pero aparte quiero mostrarte algo, mira. Por el otro problema, que lo más seguro yo ya no voy a poder diagnosticar esto, porque como te digo no vengo, o a menos que me la dejen. Engine has an extended crank after sitting a while. Aquí te está diciendo que tarda en prender después de que la dejaste así parada. Entonces que le pongas un gauge, fuel pressure gauge, y después de que apagues la máquina checa si la presión la mantiene o se pierde. O sea, ¿qué es lo que está pasando aquí? Bleeds down right away. O sea, empieza la aguja a bajar. Ok.
Dice, si la presión se baja, encuentra la manera de bloquear la línea que alimenta, ok, para insolar el problema. Pero pues bueno, te digo, eso yo ya no voy a tener tiempo de hacer nada de esto, al menos hoy. Aquí la mayoría del problema, ¿cuál fue? La fuel pump, ok, y el regulador, como te digo, son los más comunes. Aquí está lo que nos está pasando a nosotros también. Tiene buena presión cuando está prendida. Had good fuel pressure while running, but will drop off pressure with engine off. ¿Qué es lo que hace esta? Se cae la presión. Y como te digo, ¿qué fue lo que hicieron? Le cambiaron la bomba. Ahora esto de acá, mira, también me llamó la atención. El regulador, ya nos ha pasado a nosotros, se agarra liqueando, se agarra goteando cuando la apagas. Pero me gustó esto, fíjate, yo no lo había pensado, voy a hacer eso después. Pudieron ver que estaba liqueando el regulador a través del throttle body con un endoscope, con la camarita esa. Me voy a conseguir esa camarita para cuando me vuelva a pasar algo así, en vez de quitar toda la araña, todo el plenum gasket, todo el plenum, la cosa esa negra, en vez de quitarlo, le quito el throttle body, por ahí le meto la camarita y pues estar checando. Fíjate que sí, siempre aprendes algo nuevo. Uno lo hizo y alguien más también lo hizo, mira. Aquí podían ver QC fuel leaking pressure through the throttle body. O sea, los mismos lo checaron, ok. Para la próxima me voy a aventar eso. ¿Qué otra posibilidad hay? El inyector, la araña. ¿Qué pasó? Entonces, en este caso lo más probable tiene que ser la bomba. Bueno, primero le voy a poner la bujía y voy a ver los fuel trims, a ver qué cambia los fuel trims, a ver si ya se quitó lo negativo. Nada más lo que me encontré. Ya le puse la bujía que te dije, ¿verdad? La usada, pero ya no me está fallando el 1, tampoco el 5, pero ¿qué tal? Ahora el 2 y de repente el 4 se me chifla también. Ahí le estoy dando gas. Ok, ya le solté. Ahí está trabajando bien. Ya no se siente como antes, como quiera. Antes sí estaba la falladera así toda constante. Ahorita sí le sientes un poquito así como así nomás estás trabajando y luego le haces así poquito. Leve. Pero pues sí, es por eso, mira. Más que nada el 2. Ok, lo que sí le noté, pues es que esta troca todavía trae los cables originales, todavía trae los números. Trae los números en cada cable. Por ejemplo, el 5 decía 5 y así, ¿verdad? Entonces esos cables ya no sirven. Ya hace muchos años para ese tipo de cables. Y luego aparte estas bujías, pues es la Champion. No, la verdad yo no me gusta usar estas bujías en estas trocas. Aquí tendríamos que usar la AC Delco, la que lleva. Así que voy a recomendarle, vamos a empezar con esto, muchachos. Vamos a recomendarle bujías, sus alambres, obviamente tapa y el distribuidor, porque pues todo va a ser original. Tenemos que hablar con el cliente para decirle eso. Sabes que necesitamos empezar con esto por lo que estamos viendo aquí. Otra cosa, antes de decir, vamos a cambiarle la bomba del gas, porque tarda en prender, aun cuando también tiene problemas con el flotador, claramente tiene problemas ahí. Y habría que tumbarlo, checar flotador, señal, todo eso. Aún así me gustó la idea esa de quitar el throttle body, o quitarlo y luego con un espejito. Si no tenemos la camarita, con un espejito, ahí tengo yo de esos flexibles, y luego con la lámpara y hacer eso de que cuando le pongamos la llave y ver que no esté, cuando ya se la quitas, ver que no esté tirando el regulador. Si está tirando el regulador,
pues ya entonces ahí se está yendo la presión, ¿verdad? Como vieron, les mostré hace rato, era la bomba de gas como opción, era el regulador y eran los inyectores. Pero vámonos primeramente, yo creo que a checar eso. Si el regulador está bien, pues ya entonces vamos a checar qué pacho con la bomba. Vamos a la manera de bloquear la línea, ya una vez que se quede la presión acá, a ver si hay una manera de bloquearla para que ya no se regrese el gas. No sé, la verdad no me ha tocado hacer algo así, pero podemos intentarlo. Pero sí me llamó la atención esto, miren, estos no estaban fallando. Y ya nomás le cambié, le puse otra bujía acá y ahora están fallando estos. Entonces eso no good. Ahora sí creo que ya me voy. A ver en qué termina este video, muchachos. Bueno, bye. Ok, aquí está los inyectores. Se van a poner nuevos. Su regulador. Aquí está el otro viejo. Okay, la araña, por eso parece una araña de esta cosa de los inyectores. Y pues sus otras partes nuevas. Los alambres, el motor, la tapa y sus bujías. Y bueno, vamos a ver qué show. Ya que terminemos. Cuando quitas aquí el plenum, lo de aquí de arriba, te aseguras de tapar para que no se te vaya a ir algo aquí adentro y evitas tener tornillos o algo acá arriba que se vayan a caer y se vayan a ir hacia adentro. Entonces, como ves, ahí está todo bien blanquito. Le estaba tirando el gas. Okay. Es la diferencia, acá está todo lleno de carbón. Aquí está todo bien blanquito y se iba este de aquí, este hueco va a dar allá al cilindro 5. Ok, bueno, ahora les sigo. Ok, muchachos, aquí está el resultado ya después de cambiar cables, bujías, los inyectores, por eso el hecho de que estaba ya goteando el regulador. Como pueden ver, ya no hay falla. Ahí está todo muy bien. Ok, pues lo tengo en airo. Mira, ahí se movió poquito ese, pero pues no, eso ya realmente no significa nada. Ahí regresó a cero. Ok, mira aparte, mira, la voy a apagar. Ahora sí ya la apagué y checa la diferencia. Ya no se regresa la presión de gas. ¿Te acuerdas que antes se regresaba? Apenas la apagaba y empezaba a regresarse la aguja. Así es como debería de estar. Una vez que la apagas, ahí se debe quedar la presión. Entonces el problema era eso, el regulador empezaba a tirar el gas y por eso batallaba en prender, se agarraba temblando y luego ya prendía. Entonces ahora si le doy, checa la diferencia cuando trato de prenderla. Ahora sí, ahí va, mira. Te dejaste a la primera. Ya no era como antes. Lo que va a quedar pendiente va a ser lo del el sensor del tanque, del flotador. Algo debe tener problemas ahí. Pero básicamente vino a eso, que estaba fallando y luego que tardaba en prender. Entonces esas dos cosas ya se solucionaron. Entonces, pues básicamente eso es todo, muchachos. Espero les haya gustado el video. Si fue así, les pido un like y comentarios si te ha pasado algo parecido. Pero así es como se arregla esta situación. Entonces yo creo que ya es todo por ahora. Bueno, bye.